Malipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines, ti umuna apaset ti makalawas, apakasalitaan anapauluan. Saanon ama ulit ti kalman. Lito'y drama tayo, Sonata ni Aya. Love alive, I can't forget you, and it won't be easy. Apay adi yung kadwa ni papangimwa di ti pagbalutan. Nakasalit tayo kanin ti abogado amang ipagnay ti panakawayawayak. Anya ka din dayto ang nagturturungan ti biyag mo, Ulysses. Dakas timbo nga ti panakapanoy-noy mo. Saan aday ta ti kayat ko amang ngagkada kayo, mama? Ado ti pakakumikuman ni papang mo iji opisina. Urasan ana saya tirik-tirik lain na. Nagtrabaho. Sa kastoy na ipasungal-ngal kamanan iti gulo. Malaksid ti panakabalod mo. Amang ano ma-expel ka pa iti universidad apakat adalam. Nya. Sana mali. Ano ti pagadalam ni ti syudad na mabalin ko apang ituluyan iti panagadal ko? Di mo tumatla mayulo ti panagadal mo. Manon tinrugim a kurso ati mo na itultuloy. Mama, ti panakawayawayak. Madama pailangas asikaswan ti abogado ti pamilya tayo ti panakawayawayam. Diyak kaya't gagpaot ti panakabalod ko. Kumabain pa yan numamon na ito nagitag kakapintas at chicks ako mamkamat kanya. Gapoy ti kinatar ko. Mabit lang ha. Umuawag ti sekretarya ni papang mo. Bekas to'y matantana kanak. Hello? Anya? Intarayo ito hospital ti asawa ka? Ah, Naatake. Saan? Saan na mabali na matay ti asawa? Apay- Saan? ang sakit kayo mo tan. Ano yung kinapasabag ka ni Papa? Ulysses, masapula mapanakadago si hospital. Naatake ka nun ni papang mo. Anya? Ay, Diyos ko. Saan niyo ko mga ipalubo sa mapuka? Unang Diyos dado. Saan ko ma? Diyos ko. Nakasangpot ka matlayaman manipod iti universidad. Apa si katinangilo ka titiridaw? Makumikom dagiti katulong aglutluto, Daddy. Sa naira na aring muarak, itay matuktok tiri daw. Nasapa ka man na si Mang Pat. Kalpasan na nalpas tinaudi a klasik. Nagdardaras ako na nagawid, Daddy. Ado nga mintiaramitek nga assignment ko. Payasan ka na nagkuyog ka ni Mami. Ay, diya ka mo. Noan niya nga oras man na sumangpat de jay. Daddy, ata ka di problema? Ako, problema dagiti negosyo tayo. Kasla mapangkrap mo tan, iha. Narabiyang kalangarudan na si Mang Pat. Pagsangput ang pailita ginumiti arak. Saan nakabibiyangan, Romualdo? Maluksawak iti panakaabak ko iti kasino. Isardeng mo nga minan dahita panagmadmad yung kadaka panagkaskasinom. Saan nakamapawilan iti kayat kong aramidan, Romualdo? Sanak ngiktisan. Si kapailat na nga to ti boses na. Gapo iti panagsugsugal mo ha. Maluglugin ti agiti negosyo. Anya? Kat? Anya tar aramidam? Ipanagbisyok la ti dildilawam? Kat tisika? Ipanagbabain? Awan sa bali a babae ti piyag ko, Jonah. Siksi ka lang. Ibagakin ka. Nagtultuloy ti pan nakalugi ti negosyo tayo.
Amangan agpanglaw tayo. Kat sumardeng pa ni Catherine iti panaggatal na. Papaya na ka rin kapailan. Tadanitingan terapi. San ka kumangagpuy-puy at iya? Pudno ka di tinanggag ko. Amabalin nga agsardeng ton iti panagadal ko, Daddy. Agbalin tayon to na nakurapay. San kumaday tati mang riribok iti panonot mo? Ipasnak mo ti agatal. Uray anya ti mapaspasamak. Diyak ipalubos ng agsardeng kang agadal, iya. Agyaman na, Daddy. Nalala. Sige, ingka maturugan. Uri da kayo mata, Daddy. Kay matan aginana. Madlaw ko, adong tikim mutungan nyo. Agparikot kayon sa una, ikadagitin negosyo tayo. San nakapagkatanakan? Siya ti makam mo, iti pagbiag tayo, Catherine E. Diyos Dado, apaya pinanawan na kami matan, kini Ulysses. Ang mamakasapulan ka, kat mabuta nga kadya kabalan nga iturong. Amangan na niya di pagtungtong palan ti biyag na. Ma, Nakarwar ka gaya man iti pagbalutan. Kaya abogado latan tinakakamu iti panakawayawayam. Kaya po iti napasamak kini papang mo. sana pudno na ito eh. Papa, pakawanan na ko, ma. Amo kasi tinakaigapan ko pang nakaatake yo. Nambayagan nga ta sakit na iti puso. Nangado pa iti presyon tinaran. Aging nga iti saan na nakabailan ti bagina. Taita tinapasamakan ko, anak. Kasano pengarudan ti biyag ta ita, mama? Ita tanatayan ni papa. Girl, I need you. I need your love. Ay na, nagsingputan ni Diosdado. Isupay tinasapa nga inala ni Apo Diyos, anak ko. Diyak manan magawidan ti panagarubas sa gitilot natin. Nagdunggong asawa ni Diyos nato. Saan kunto malipatan? Iyaw na kita kinakurapay, tatang. Ay, gusto na anak ko. Anyang araw. Nakakadang ka na dito laangan probinsya ng agnaid kayo. Tapno makaililiwag ang tatang. Ni Ulysses pa itimay sa agapuna. No, napanunot kong agnaid kami langan dito lugar tayo. Marang mailiklik kadagiti parkada na. No, muna ta na-expeliti pagadalan na iti syudad. Ay na, nagluhukat ngaminan ti Apo ka. Singpatan kayo mat adadakil na. Gaputag may isang anak ni tatang. Napanoy yan. Aging gay ti takas tinasumok na katsan min ana iturumpay. Dayta, tinagbaling amit siya ti biyag ti asawa man. Pangasiyo. Liklikan tayo kumapagsaritaan ti maipanggap ka ni Diyos tato. Malading itanaklang no malaglik ko ti asawa. Gusto na anak ko. Ay, sunan.
Sa bagay, anya ko manggawin ti serbi da ito'y pinatakder yu adakil abalayaw. No saan yu apag naadan. Kasanaon tinabati yu abalayaw ijay sudat. Kaya nagiti negosyo yaw. Kinasarita kinakaitalkan dagiti negosyo ni Diosdado. Isupay lang ti makamo kan mga iwan iti balay mi tatang. Panggap ko ti mangbangon iti bukod ko ang negosyo diti probinsya. Anya ti kunayo, mama. Sana ka naroon ti biyag ni ti probinsya. Bambantay kan kataltalunan natin makita ti aglawlaw. Marwam kanto. Nimimbaga na dito'y tangat na at tapno mailiklik kay ti barkadam. Mama, Makaanay ko man apag nakmam ti panakatay ni papang mo. Kayat mo kati, asyak mo ti sumaron ang mapukaw mo. but ngendak samat. Mayro magtumat na siguro. Bareng addan tumabarkadak. Adumat siguro tinapinta sa pagpasyaran dito. Anak ko, saan ka kumamakibarkada iti mangisungsungkan ka iti bisyo? Di pa din makapasikor na agpupukaklatan ni Tibalay. Namuna, tawan samat napipinta sa babae di probinsya. Inlakom dagiti negosyong adim mo impakpakaam mo kanyak. Di ka na nasayanganan. Kano pa nga dabibiyang mo kadagiti negosyo tayo? Awan sa bali na patiging ka, no saan adagiti bisyom. Kaya't mo sang agsinong batamanan. Daddy, Mami, saan kayo kumangagsuban? Saan ka makibibiyang Catherine? Bayan na kami laang kinidadem. Mami? Catherine, siyakti makamuki ni Mamim. Chuna, napilitan na ka ng sakripisyo kadagiti daduma ang negosyo tayo. Tapno saan tayo agtindagan na kurapay. Nasaysay at may sala nga negosyo, ti pamaysak. Kasi tingkarikin ka, iha. Saan ka sumardeng agadal? Agyamanak, Daddy. Patpat kang kaunay. Saan kong ipalubos ang mapadasam ti agrigat? Kat ni Mami, saan nyo ka di patpatgan? Urikas dyan ni Mami patpatgag. No pa yun, iso ti umingat no dilawag na gitibisyon na. Aglalo iti panagsugal na. Jakla ko makayat ang makitam dagitang aramidan tinam. Mabuti nga kamang dilaw ken kwa na, Daddy. Da kayong tupay. Sana kayo ngay kankano. Siyak tukit din. Amangan no, bugkawan dakpay. San namat nga ta marami deta? Tawarikas dyan ni Mami, patbatgan na kalawanay. Isabay anak lata na makisarita ken kwa na. Dayawag unay ti kinaanos yu ken kwa na, Daddy. Saan nyo pulos at tinutupan ni Mami? Nasaya at nga rod no kasta, attorney. No makasarita yun na imbag, ibagayon to kanyak. Ag kinaawatan kami lakit di iti presyo. Gatangag. Okay. Sige, attorney. Enda, anak ka. Rumuarak bi tatang. Aday pagpakita da kanyak analawa alote. Mabalin a pagpatakderan iti apartment. Iso ka di dahil kinasasaaw iti silpon ba? Awan tatang. Ni attorney agkawili day chay. Ena. Napasin na ayak man anak kalagi po ang kininanag pa.
Pibusay adi naman laeng na imatangan ti panaglupos ti biyag tayaw. Girl, I need you. I need your love. Talaga na pintas to'y napilit kalugan. Ura la sumiyag. Nalamuyot ti taray na. Talagang ipatpatignak unay ni mama. Pulos asa anak ang mapagkadkada. Ayan. Awan mas napapanak na. Awan pa yun nakurso na daak apakibarkada. Nagijay mo't agtutubo ka aruba mi. Langa nati badoy. Ha? Napadong parak sa matan. Miss. Nadunor ka kani. Itaray ka nito ospital. Pintasan. Awalan niya man na. Sana ka na nakigtutak lang. Inton maminsan. Tantanangam nga mintiag maneho. Ha? Agyaman nagtapinat kam ti awis ko nga merienda tayo tigat yung restaurant. Uray, mabitalaan. Uray santa pa'y unay nga gamam mo. Si Moro takyan ka. Ngamin, kasla na singpat matilangam. Anya? Apay ang nagkatawa ka. At apay na yun natibagakyan ka, Ulysses. Kasla na singpat ka. Ngam, tsaka mo. Kasla, at tsak maawatan iti kinatao. Managpaliw ka gayam. Iti ugalit ti makapulapol mo. Darasudusak ngagmaneho. Sanak matkit diyan na padungparan. Nagikisak laeng gapo iti kigdot ko. Kabarbaro nga mintilugan mo. Langam tibak nang. Nabit kami pa si mangpet ka ni mama dito probinsya. Ito syudad, ti nakayanakan kan di makalak. Ito na ang araw natin. Ay na, agneribus kami pa yan, Ulysses. Di pa ikat si Kangay gastusan ni Edna. Kat nabiit kayo pa dito yung probensya. Pag nervyos kayo man nga tan, lolo. Ado ti kwarta ni mama, anamati day di papa. Hanya man anti kaya ta sa wanday tang ibagbagam Ulysses. Kunak manunalpasan ang nagsarita ta. Apok, agnagnakam ka kuman. Saan mo nga ikan ti pagsakitan tinakam ni nanang mo? Di na kumamatan pagkonsumisyonan, anak. Barang may sarakanto matla iti universidad. Aday baga ka na kayo, mami. Damok pala ang nakita ni Catherine. Mariknak nga agayata kon kankwana. Kunaklakit din no awan na pintas di probinsya. Anya di ko namto ni. No kaano lang in lako king kadaya negosyo. Sa ilako madlang. Ha. Kinasaritan na ka ni Ator ni Agkawili. Anya. Ada interesado ang gatang iti daya negosyo. Ne. Apaya siya ti ipasagom.
Kadwang ka lang. Ngamda kayo lang dagtulag. Sige. Ibagam to kanya no kaano nga gikita tayo. Bye. Sino dayjay? Romualdo. Ito ni. Tigayem ko anang ilakwa kiti negosyo. Ilako na kanumot lang. Anya nga mintian mo dayjay attorney ti ang negosyo. Tuna. Mang tagibasit ka manadago sa nitipada matao. Kaya't nga tanito ni ti kumanan siya dagos. Kaya't ar-aramatan na lang ti panunod na. Inay, itay paila ang asang kasirig mo talangam ni Tasarmeng Ulysses. Ay na, gwapo ka na po ka o. Amoy mo't gayam timang patirayok, ha, lolo. Ang talaga agwapo ak malay. Ay, well, gwapo ka. Naalam ti pamagi na didus na daw. Sa kaing ingas mo mat ni Mamang Mau. Uy, gwapo ko magayam ni mamano lalaki. Sika talaga. Mapagkatawan akmoy apo ka. Ay, wan gayam. Papanam ka de, kat malumay. Aywan kayam. Agalas 5. Ang mga saan ko na makamakampanya ni Catherine. Sige, lolo. Ay, nagdardarasan api manaw. Ulysses! Agtanang kakumay ti panagmanehom. Ay, di na kun intal talagpay. Ay, talagang sakit day at tinamaan di apukaw. Ay, ay, barang dahil ta ti pagbalbaliwan na, numaaram na day di abalasa. Tala nga mas trek ko dahi ti restaurant. Nga dahi ti ground floor dahi ti hotel. Orain dak nga tanda to ni. May bayagak na traffic. Sa dandaninak na padungparan da diyang agtutubo. Slagdardras. Nadlaw ko adaras sotos ngagmaniho. Romualdo? Namawag ka niya. Malasin ko. Wait na. Kalpasan ti 20 atawan. Oh, Nagkita tamanan, Romualdo. itala nga master ko da ito yung restaurant. Nga da iti ground floor da ito a hotel. Ururain da nga tanda to ni. Naibayagat na traffic. Sa dandaninak na padungparan da diyang agtutubo. Kaslag dardaras. Namnadlaw ko adaras sutos ngagmaniho. Romualdo? Ano nang awag kanya kat kasla malasin ko. Need na. Kalpasan ti 20 atawan. Nagkita tamanan, Romualdo. Ba nagasang ko anam naman. Nabayagan nga awan damag ko king kahit na. Panagkita kiti lang pinaglupos na kati panawan. Saan ta ko man alagi pan tinapalabas? Itayang pangagur uray kini attorney. Sa dinong nga tatiayan ni Tony. Wino imun una agpay nga tadim tayong. Ni attorney, iso data sumungadan. Ada kadwa na. Ha? Iso nga tatimbaga ni attorney. Hagla ko. Ni Tony? Mabit lang. Anya ti kahit asawan da ito na. Jack maawatan ti kayat mo asawan, Romualdo. Amamom ka di ti kadwa ni attorney? Kung nagtubay, Ket, langam-langan. Talaga aluko-luko ka, Ulysses. Saan ka kadiya makonsensya? Sikat ti gapo anatay ni papang mo.
Oh. Agbababawi ka iti kinalokok, Catherine. Kanay na magbaga anak ni mamang agbalbaliw ako. Sayang ti kinabak nang yu, no saan ka makaadal. Tapay ko maasayang. Yung lisis, oray ka sana ti kinabak nang yu, no saan ka makapagturpos iti panagadal mo. Di, sayang laang ti kinabak nang yu, tamabusbus iti awan ka es kan na. Ha? Matlaw manakam ka. Masirib ka siguro niya. Napas nagkaklaang iti panagadal ko. Nang runa tanalugi dagiti dadduma ang negosyo ni Daddy. Nakapsukmat namin ti birok ti negosyon sa iti probinsya. Mas dawag ka ni mama. Tapos kinayak nang agnaid kami dito eh. Amom, ado ngamin ti pakaisungsungam abisyo ijay syudad. Catherine. Agyaman na ka. Tawre luko ak. Kayat mo ti makigayam kanyak. Ito na ang araw natin. Nakigtut ka asyak tinangilukat iti daw, Catherine. Apay anasip ngatan ka asimbangpet. Kuha ngamin, Mami. Nala daw a pinagawid da kami ti professor mi iti maudi a subject ko. Siguradwam laang agsasao ka itagpaiso, Catherine. Owen, Mami. Ang mga nasa bali ti panunito ni Mami. Numaamuan na nakipagkita akan ni Ulysses. Katday jemat na Romualdo. Awagak ite. Saan nakasungsungbatan? Sige, Mami, ha. Sumrag ako niti silid ko. Adupay ngamin ti aramidek. Panawan kayo pa, Mami. Nasapa man asimangpat ni Mami ita. Tsak ni namnama. Akal pasante do pulo atawan. Agkita kami pailang kini Romualdo. Namin pinsanan alinipat ko din ang palabas. Kat saan ton ang maulit pa Tinaglapas anang ipupusak kadagiti luwag. Gapoy ti panakairo roman ti panagayat ko kini Romualdo. Ngam, titsak ni namnama. May sa kadagiti negosyo na tigatpangag. Kri-kri kat kaya man ni Romualdo. Girl, I need you. I need your love. Narabian ka nagawid, Romualdo. Sa dino tinapanam? Addo ti pakakumikuma ki opisina. Sa inawis nak ni Tony akadwa na ang makisarita iti gumata ang iti kinatang na negosyo. May samot day tamaang. Di na maglagay matangka ng tagnegosyo. Ad-ad na nga minabay and sell ti negosyo na. Apay, kas lalugan wenno dagati inlakong kenkwana ang negosyo? Saan kumaday dati problema? Kasano nga taa, numaman ni Jonah, ang nagkita kami kinid na. Kati supay ti kumatang iti negosyo, ngayon lako kinid Tony.
Pasensya kayong tatang, narabyanak ang simbang pat. Nagrabi kayo ka din kiniyolisis? Ay, sakla ang tinangrabe anak ko. Sinukon ka nun na Ulysses, tinam amo na abalas ang inyi pagadalan na. Kalpasan na, nagpaspasyan na di parke. Sa inawis na alangan iti restaurant. Ayan ni Ulysses, tatang. Ay, jak amo no nakaturog ang nagdiritsumot ang iti kwarto na. Ada naging baganti panagnaid mi dito probinsya. Naliklikan na dagiti barkada na, anang isungsungkan ko na iti bisyo. Naimbag nga agpaisaw ang maisingad kini katayred Iti may barkada man lang. Sapay mabayag man ang ti panagrugi dagiti klase. Ay, kasi kagay anak ka. Nang rabi ikakaday. Wan tatang, nalpasan. Nangan kami kini attorney ti restaurant. Angam, kasla makakapkapiak. Sige tatang, mapanak man pa'y bitag sukat ti silet ko. Ito na ang araw natin. Oh, ako na kung nakaturog ka, anak ko. Pero mo ka pa'y langit ti silid mo. Siririing ang kailangan mga arapaat kan ni Catherine, mama. Nakapimpintas, kan nasingpat. Gaputan na singpat. Agayat ka matan kan kwa na? Nasarakak sang ti babaya mang parukma kanyak. Makapay. Katawa mo't na nga ibagbag ang Ulysses. Gapo ka ni Catherine, agbalbaliw ako ng mama. Ken gapo iti pupusay din ni papa. Sakyak imbason. Talagang agbalbaliw ako. Agyaman ako na yan ako. Day ta tinabayagan akal kalik kagumak. No day di Catherine ti makapagbalbaliw kan ka. Awan pare ko titi day ta anak ko. Maring mawis ko to dito. Tapos makapag-amamu kayo, mama. Sige man nga rot, iho. Ngam, sigurado kamom ti agpili. Ang mga no, day dati saan mo apakaturungan. Ang mga nuda kayo di sana makaturog, mama. Mm-hmm. Robi, agkap-kape kayo. Simrek kayo dito'y kwartok, daddy. Ada ka di bagayo kanya? Nadlaw ko, anak kasilaw pa lang. Agpuyat ka manan. Sigod lang arudan na nakudtong ka. Ni daddy mo't, kababagi ka talaga ti kinarapis ko. Oray, pintasak met. Aglalo no adan mang papapintas kin ka, iha. Ni daddy mo't, ang awandak pa'y. Ado ti gagayam ko alalaki, daddy. Ngam, sanak nga agpapaaram. Ngamin, kaya't ko nga ipasnak ti panagadal ko. Nasayat no kasta. Dahil ti kalikagumak. Ti makaturpos ka, iha. Amoyo, daddy. Manipod ubingak. Nadlaw ko nga. Ado ti panawen nyo kanya, ngam ni mami. Ala. Ilipas mo daytan. Tamaturog kanto ni iha. Oray ka sa noti pa ng iliw-liwag ko. Kalpasan ti 20 atawan. Nakabakbak na nga need na. Manipod idinagsin na kami. Kalpasan anit na tingkasar ko.
Hawanan pulos damag ko king kuana. Anyang ata, no awagak. Wen, awagak man kit di. Barang makontak ko kin sungbatan na, diawag ko. Adita. Agre-ring ti cellphone na. Hello? Edna, mabalin ka kadi kasarita. Ure apagbiit lang. Awanan tirong nga pagsaritaan taramaldo. Amang nagselos ni Chona no maamuan na. Narigatan no iso pagapaan nyo man na. Ure dito cellphone latan di pagsaritaan ta. No may panggabi di negosyo maginatang ni Tony kan ka sa inla ko na kanya. Amang ano pampanunod ang magibalbalasak. Diyak ugali tayo taramaldo. Kalpasan ti 20 at tawen asaan ta nagkita. Baknang kan, Edna. Girl, I need you. I need your love. Anya? Mabainak sa. Apay nga wisin na kijabalayo. Tapno yam amunak ka ni mamang mo. Kanayon nga bin nga istoryahan kay kinkwana. Awal pagtanagam ka ni mama. Ngam, Masingpat. amang ano niya di panunutin na maipapan ka data. Napudno akmat. Ha? Anya di ko na? Nervyos akmatan. Dagos ka din, no? Pagayatakin ka. Kaguranak ka din. Awisan nak ngagpasyar ijabalayo. Tapno yam amunak ka ni mamam. Sa kasta ti bagbagam kanyak. Saan ka nga yung amo, kaya layat ko? Kayat ko lang, nagkita kayo. Ay, maing pagtawan ti ado anak ako mikumak iti negosyok. Nakaawit ka na sapa. Adama gayam sa nga ilim anapintas abalasang, Ulysses. Iso ni Catherine, mama. Catherine, ni mama. Kumusta kayo? Pakaragsak ti panakamamukan ka, Catherine. Apa yan, naikuling kayo, mama. Mabain ako. Ming anak matan ti mama ni Ulysses. Mama? Ako. Sige, ituloy lang tagsarsarita, ha? Tulungak ni tata nga agluto iti pangrabyan tayo. Inay, apay pinanawam da Ulysses kin Catherine iji salas anak ka. Jack mawatan ti marikrik iti pan nakakita kin ni Catherine, tatang. Kaasta unay ti panagtipayok. Anya? Agyaman akin ka, Catherine, ha? Nagaragarsakak ita arabi, gabukin ka. Ulysses. Anya ti kahit mo asawan. Ang mga sa bali man ti panunutan. Naragsakak, na pinadayawam ti awis ko, ang makapasyar ka iti balay. Anya ti makunam ka ni mama? Nasingpot ni mamang mo. Sana kas ka ni mami. Kahit ko asawan, nadungo siguro ni mamang mo niya. Talaga. Ora ang damasol ko, sa anak nga ungungtan. Magbaga anak lang. Ulysses,
Amangan no, kayat mo pa'y ti dumano ni Jay Balay. Tapno, maamam mo magdagiti dadakkel ko. O sige. Kaya't kung matamam-am mo iti dadakkel mo. Nasaysaya at payapasyaran ka iti balayo. Tapno may panagnag ko ti kinapudnuken ka. Ha? Sige. Dumsaag ta nga Ruden. Tapno saan ka unay amarabyan iti panagawid mo. Ito na ang araw natin. Nagrabi ika na si Mangpet Catherine. Mabitla. Sino tayo to'y alalaki? Mami, ni Ulysses. Kumusta kayo? Nakayugayam ti mami ni Catherine. Intulnog ko, kalpasan ti parang ipasyar ko iti balay. Anya ti kunam? Anya aga po ipasyar mo ni Catherine iti balayo? Kaayan-ayat mo ka di ti balasan ko? Mami. Saan nakalakdan nga agsao? Kinapudno na agayatak iti anak yo. Isa kayat kayo matamaam mo, tapno maipakadak ka na kayo. Agad-adal pa lang ni Catherine. Saan mo asingaan? No awan tinasaya at amaaramid mo itibiyag mo. Saan mo nga iramraman? Eh, Agawid kan. Yakon kayat amaulit da ito si kaalalaki. Siya sino man tinaganakkan ka. Sige. Sa anak nga Roden nga bayag. Ay manak lang eh. Mami, apay mo takas dyan yung pakita yung kani Ulysses. Kababain pa yun kin ko, ana. Apay, sino tayo at tao? Tao si Mang Bay dito'y balay, Mami. Saan ko kaya ti panang sungsungbat mo kanya, Catherine? Saan mo nga ungta ni Catherine? Kasaritam ko malata na nasaya ti anak mo. Agpapaaram kay din iti tayo dyan lalaki? At dayta, nagsangsangitan ni Catherine na simura kiti kwarto na. Diyan mo kang Carmualdo. Ang panunuyam kid din. Babae ti anak ta. Basol mo no dakas ti pagtungpalan na. Siririin kay palagayan, mama. Apeng endor uray dak pala. Naibayag ka nang itulod kin ni Catherine iti balayta. Wano, nagsarsarita kayo pailaan. Binastos nakti ina ni Catherine, mama. Imbag ta nakatapalak. Dak tinatapan. Huh. Ngam, sa anak amalabdan ti inana, ang mga harami ti anak na. Ay ayatek olay ni Catherine. Tinasayaat. Saan ta na pagsaritaan ti may papan iti dayta. Nala, intakat maturugan kat ni rabiin anak ko. Mabayin ako na ikin ka, Ulysses. Pasensya ka lakuman ka ni Mami. Naungat gayam ni Mami. Ngam, sa anak amalabdan iti panagayat ko ken ka. Ngam, amangan no saan da ka napadapawan iti balay. Oray ni Daddy. Numabalin. Sa anak pa'y kano ang mag-ayan-ayat. Saan na rin titubang iti panagadal ko? Kaya't kang agbalin nga inspirasyon ko. Tapno may pasnik ko ti panagadal ko. Ulysses. Saan ko maadag iti dadakkel tati makalapad ken ka? Tapno ayatan nak, Catherine. Mabayin ako na ikan ka, Ulysses. Pasensya ka lakuman ka ni Mami. Naungit gayam ni Mami.
Ngam saan nak amalapdan iti panagayat ko ken ka. Ngam, amangan no saan ka na makadapaw iti balay. Ora ni Daddy. No mabalin, kunana sa anak pa'y ang makiayan-ayan. Sana dahi tati makatubang. Kaya't kang agbalin nga inspirasyon ko. Tapno maipasnek ko ti panagadal ko. Ulysses, Saan ko maadang iti dadakkel mo ti makalapit ken ka tapno ayat anak. no mabalin laang. Agpagayam ta kumalaang. Saan ka mo tapawilan nga agaram kanyak? O manugot hak nga agpagayam tapay lang. Tinapatog kanyak. Makasarsarita ken maipaspasyar ka. Sapay ko ma. Tasaan da kapawilan ang makipagkita ken ka. Saan talakid di ama-amuhan? Anya? Agilimod ka dagiti dadakkel ko. Nang runa ka ni Mami. Ay ayaten ka unay, Catherine. Saan ani mamang mo ti makalapad? Tapno ituloy ko ti agayat ken ka. Walang sandaling hindi kita iniisip. Walang sandaling hindi kita pinangarap. Lolo, simbangpat ka din ni Mama. Saan pa'y mert apaw? Nada ka din na patag nga ibagam keng kwada. Ay naigure ka man. Naragsak ka mat adimdeng apo ka. Kalkalpas mi ngamin ang nagsarita ka ni Catherine. Ay ikay, agayan ayat kayaw. Nagsayat ko man nagpasuday ta, Lolo. Napagsaritaan mi nga agpagayam kami palaeng. Nga, saan nakmatapawilan nga agrayo ken kwa na? Gusto na ita apaw. Agadal kayo pala. Saan pa'y analadaw ti ayat kada kayo kini Catherine? Umda sa napakaragsakat ti pan nakakit-kita ka ni Catherine. Kaya pasaray may paspasyar ko. Ay ne, dimtingan ni mamang mo. Ay mabitla ang apo ka. Tama pang kusabtan itiri daw. Nakaragragsak ni Ulysses ang nagistorya maipanggap kini Catherine. Talaga nga agayatan ti anak ko, tatang. Ay well, anak ko. Baro nga minginan ti anak mo. Apay, di mo nadlaw nagdakkelan ti nagbalbaliwan ni Ulysses, ha? Ba nag-apagyamanak unay kan kuana, Ay tatang. well, gapo, kini Catherine data. Ti pagbutbut nga. Kasanon numapay, iti umuna nga ayat na. Ay na, tala nga agpaisaw. Nagtulag da nga gadal na pailaan. Game, ay na, amagan, no, saan amaya ti ibunga ti panagayat ni Ulysses kini Catherine? Sapay la kumaa. Tasan ang mapasamak na itatatan. Ti aramidan ta anak ko. Bagbagaan ta ti anak mo. Dahito ilauna iti magustuakin ka, iha. Nalailo ka. Kasle di ubing ka pailang. Ngam, balasang ako, Daddy. Napintas a balasang to'y anak yo. Niyan tayo mo pa iti bagbagim. Iso adyak mababalaw ni Ulysses no gayat unay kin ka, iha. Ni Daddy mat. Namamoy, Dad. Nagtulag kamin kini Ulysses maipapan iti dayta abanag. Agpagayam kami pailaeng. Tapno may pasnek mi ti panagadal mi. Ngam, sansamot nga gadadal. Sumrugto kano inton sumaruno apan naglukat ti semestre, Daddy. Atay padamag ko kada kayo.
Kanayon ana nga to ti maalak kadagiti exams ko. Maragsa ka na gunay barakin ka. Kat sapay la ko ma. Tauray ni mami. Maragsakan mo't para kanyak, daddy. Girl, I need you. I need your love. Apay nga da ka dito'y Romualdo. Wanda ka sa panggap ko, itna. Naipadamag kanyak ni Tony. Makabangbangon mo't langan tinegosyo. Aginatang na kanyak. Day ti pagyamanak iti day di Estado. Nalaing nga agnegosyo. Katim masinso ti panagbiag mo. Kaslada kahit mo asawan iti day ta. Nakabakbak ng kami iti. Gamay-may salangan tinabati ang negosyo. Mabalin ko malang. Liklikam ti agpakita kanyag. Amang numaamuan ni Chona nakita tamanan. Kat dakas ti gubwayan na iti panagden na yung agasawa. Isagana mo ti bagim para iti sumaron a semestre, anak ko. Awan pagdanagan nyo ti dayta mama. Nakapagtulag kami ka ni Catherine. Anya ti kayat mo asawan iti dayta, Ulysses. Apay, mas dahil kayo? Di kaya't ko asawan. Naibaga akon ka ni Catherine. Nga iti universidad apag-adalan na ti pangituluyak iti panagadal ko. Tapno kanayon kami ngagkita. Amang ano saan mo matamaipas ti panagadal mo? Nagbalbaliw akon mama. Ipasnek kon ti agadal. Taadan ni Catherine nga inspirasyon ko. Anong kasano maamuan ni mama na dayta? Saan ani mamang nga ti makalaped iti panagayan ayat minto ka ni Catherine. Ulysses, jak kayat ama iruruman ka. Gapulang iti panagayat mo ken ni Catherine. Saan to pasamak na ita mama? Jack ipalubos. Madanda na ka nakitiday nga ibagpakam, anak ko. Di kayag danag. Nagkariak kada kayo ngagbalbaliw akon. Sa anak to nga agaramid iti dakas. Kunak man natanda ni nagsara ti semestre. Anya pa ilang day tangar aramidem, Catherine. Ado nga minti kamakam ko. Ilipas ko dagito sakbay nga agbakasyon kami, mami. Nga marabiin. Di mo lang may pabigatan. Anong sabali man kit iti malagip ko. Agkit-kita kayo kadi pa ilang iti dayjay ay Ulysses. Anya nga tati bagak ni mami. Oh, apay asaan ka makasungbat? Kuha mami, nabayagan na saan kami ang nagkita. Ado nga minti pa ka kumikumak. Nasaya at nung hasta. Kasaritak to ni Romualdo nga agbakasyon tayo ijay Boracay into nagsara ti semestre. Tapno awan ti guntawa yu kini Ulysses ang makapagsinnarak. Anya? Oh, saan mo ka di akayat ti makapasyari jay? Agpudno ka mang kanyak, Catherine. Amang ano agayan ayat kayo matan kini Ulysses. Mami, awan ti pagdanagan nyo iti dayta abanan. Napas na ka kiti panagadal ko. Nasaya at nung asta. Diyak kayat amakiayan ayat ka. Istrikto ka launay iti anak ta, Jonah. Palasa nga ni Catherine, kat saan mo mapawilan? No adda gayat, wino agrayo ken kuana.
Agad-adal pa lang ni Catherine. Wen, gamsan mo kumatanglan ti waya-waya na. Saan nakasupyatan? Ang mga nukayat mong agsubang tamanan. Siyak ti matumpal, Romualdo. Agbakasyon tayo iti Boracay iti 2 alawas, kabayatan ti semestral break. Nabayago na iti 2 alawas. Jagpay agad mapanawan ti negosyo. Ang mga no at damot ti di mo mapanawan. Uy daw ka kanya, Romualdo. Sangga kumangag panunot iti sabali. Kakaisunan da ya negosyo tayo. Numabaybayag pa'y amangan wagbanag taytun anak kakurkurapay, tsuna. Numatuloy ti panagbakasyon nyo di Boracay. Kaya't naasawan, 2 alawas sa Santa ngagkita. Kasla santa mo tangag kita. Apagbiit lang ti 2 alawas. Mabayag unay deta para kanyak. Kailiw kan tunay. Kunak man no nakapagtulag tan may papanday ta abanag, Ulysses. Agadal ta kumapaylaeng. Oray, ta may pasyar nakmatlat ta. Amo ka din ni Mamim, amasansan ti panagkuyog ta. Saan? Agungat lakit di no maamuan na kas pangarigan. Naingot unay kanyak ni Mami. Sa anak ka no nga agpaaram. Deta siguro ti gapuna ang mabayag ti bakasyon nyo. Kaya't ni Mamim ngaya dayo na kakanyak. Ay, tiyakla mo. No matuloy ngagpaot kami iti 2 alawas. Ngamin, kunan ni Daddy. Amangan na mabaybayan na tinegosyo na. Girl, I need you. I need your love. Gapo iti dahita, malidayan ka mata ni Ulysses. Tatang, denggan nyo man ti apo ko yo. Ay na, talaga nga agayatsan. Ay na, saan mo ang mababalaw na Ulysses? Sa sauce, nagpintas kami ni Catherine sa nagsiksipay. At daatap ko, akayat ti Mami ni Catherine. Amaya dayo akan ko na. Saan pa'y lang amin aday tati ipamay sa anak ko? Agadal kayo pa'y lang. Dahil tama ti nagsaritaan mi ka ni Catherine. Agadal kayo pa'y lang amin. Di ka nagliday, apaw. Ay na, mabiit lang ang lumabas ti 2 alawas. Kanayon to, ngagkita kayo, kini Catherine. Ito na ang araw natin. Kadandanon tayo laang dito'y Boracay. Nagawid kit din ti bagbagam, Romualdo. Umunak to nga gawid. Sana mabali na panawag ti negosyo. Anya ka mataya. Mami, husto daytan. Saan kayo nagsubang kini Daddy? Wow! Nagpinta sa talaga dito yung pagpasyaran. Puraw ti kadaratan. Bundawayan tayo dito ya panagbagasyon tayo. San tayo nga mo, no kaano manan, maulit tiyay tayo. Ang mumatlagayam dayta. Hala, Mami, Daddy, intay kat dagdigusan. Ay, mailiwak nga aglangoy iti baybay. sige nga Rod. Alao muna ka na tumapog, Catherine. Sige, Daddy, panawan kayo, pay. At bye-bye, break cellphone ko. Ang mga nun ni Ulysses ti umawawag. And ka rin ang aming nga awagan at numakadanon kami dito eh. Ay, kasan dito yan? Agong at lakit din ni Mami numanggag na ti panagsarita may kini Ulysses iti cellphone. Kumusta?
Si Mang Pagkagayaman, manipod iti panagpasyaryo iti Boracay. When Ulysses, kung nagtupay ngamin kin ka, mabiit laang nga urayan ti dua alawas. Mailiwak ko na yan kan ka. Masansan lang nga rodon ti panagsarita ta iti cellphone. Nga mom, ididandani kami nagawid. Saan kan anasumbatan? Tama nga numatiliwan nat ni mami. Kabuteng mo sa ni Mamin. Ah? Saan ko akabuteng? Ngamkit di, maamaka. Naungat ngamin ni mami. Owen kayam. Naka-enroll kan? Nalpasan. Kat naragsakak. Kaputak, kanayong tanton nga kita. Ito na ang araw na Nagdardaras anang rabi ni Ulysses. Kalpasan ang nakapangan, sebra kan iti kwarto na. Ado ka nung amin ti ilipas ng assignment na, tatang. Tano, marigatan ka no iti assignment na. Mapanagpatulong kini Catherine. Anya? Mga no, pambar na dayta tapno makasarita na ni Catherine. Kaslay gagagara na nga ron nga impangag kanyak, tatang. Ay, mas dawak ka ron anak ko. Kanayon naman nga kikit ay di universidad. Talagan sa nga agayatan ti anak ko, tatang. Sapay la kumaa. Ta saan na amabaybay anti panagadal na. Ay, may abaw na lang ka. Ay, wan gaya, malagip ko pa. Mhm. Di ba't saan akayat ti mami ni Catherine nga agaram ni Ulysses? Day tangarod ka, ti parikot, tatang. Mawatak matkit di ti ina ni Catherine. Naimbag ta si Mangpet kan Romualdo. Awanan ka itibayin. Ulbudan nak. Nagsarak kayo kadimanin kini Edna. Jonah, Kitaang, kasta unay ti pan nakakigtot mo. Kunam nga taadyak maamuan ani Edna tinanggatang iti maysa ang negosyo. natingit no saan ko na ibagaray ta abanag. Saan ko nga mo ani idna ti kimatang. Dato ni ka na ator ni agkawil iti nagsarita. Saan kan nga gulbot? Agsarsarak kayo kin Edna, san ka di? Agkalma ka kumalang. Anyang agkalma ti bagbagam, ha? Tinumpanak. Agaluwad day jay ababay kanya. Daddy, anya ka di tinapasama ka da kayo ka ni mami. Nang ko ti pa nagririyaw na. Hindi ka mo no kasano ilaulawag ko king kada ito iya. Abay, Daddy. Kwa, Daddy. Napalan nga ro ni mami. nagdagdara sa pimanaw. Diya ka mo na pagturungan na. Anya? Ngam ko na amasabol ang kasarita na, need na. Anyamot tan ni mami. Nakiktutak. Tananggag ko langan ti panagririyaw na. Iso ang nagdardara sa karimwar iti kwarto. Ala, agsubli ka niti kwartom. Ituloy mo ti aramidam. Dahito ka din, ti balay Edna. Amang ano, nayaw-awa na klaang. Nangal-alaan na nga tati kinabak nang natiluka. Ngumuray asino ka pa. Diyak itulo nga agawon na ni Romualdo kanyak. Nabayag nga awan damag ko iti daytoy a babae.
nakabakbak ng mata. Jonah, Nakigtot ka, nakakita ka niya. Balbalaagan ka, Edna. Saan mo nga agawin, ti asawak? anya ti kayat mo asawan. Di kagdanag. Diyak agawan tinalpasan nga inagaw mo kanyak. Gaputa sa anan ama ulit pa'y tinapalapas. Dahito ka din, ibalay da, Edna. Ang mga noon na yaw-awa na klaang. Nangal-alaan na nga ti kinabak ng tilok. Uray asino ka pa'y. Diyak itulok nga agawin na ni Romualdo kanyak. Nabayagawan damag ko iti daytoy a babae. Nakabakbak ng matan. Jonah, Nakigtot ka, nakakita kanyak. Balbalaagan ka, Edna. Saan mo nga agawin ti asawak? anya ti kayat mo asawan. Di kagdanag. Diyak agawan tinalpasan nga inagaw mo kanyak. Gaputa sa anan ama ulit pa'y tinapalapas. Saan ka agpanakal kanyak, Edna? Saan aga po ta si katinakagatang iti may saan negosyo mi? Saan nakagpampanakal, Jonah? Anya ka diti problema mi ti dayta, ha? Mama, pagsinod sa ngayon niyo. Apaya kasin sinong batyo. Sika, Da kayo? Agam amo kayo gayam ka ni mama. anya ti kaya tasawon dayto, Edna? Oh. Anak mo ni Ulysses? Juan, anak ko ni Ulysses. Apay ka di? Mama, iso ti mami ni Catherine. Anya? Hoy, ibagak kang kasi ka babae. Ibagam iti dayta nga anak mo, nga adaywan na ti anak ko. Agam amo kayo mo't gayam iti mami ni Catherine. Apaya kas lang makagura unay kada kayo. Kasanong ilawlaw ako itakin ni Ulysses ti amin. Mama? Nay, nakariing kayo pa'y laang nga akina. Nay, aglalo kay kayo Ulysses, mapuyatan ka. Kahit basa pa pa'y asumrag kay ti universidad inton bigat. Langag ko kami nga da kasinsinlungbat ni mama lolo. Nimad gayam ti Tatyona, ti mami ni Catherine. Anya, Sona, kunham Ulysses. Ore da kayo lolo? Am-amoyo ti mami ni Catherine? Rabiin Ulysses, mapangka maturugan. Alan, iho. Sige. Panawan kayon ka ni lolo. Tatang, makigtot kayo lakit di ti dayto ama-aman nyo. Naamuan ni Jonah asyak tigim matang iti may sa negosyo dakin ni Romualdo. Kat, tsaka muna niya ti pampanunutan na. Anak ka, Da Romualdo ken Jonah. Isuda kiti dadakkel ni Catherine. Naimbag ta si Riring kapailaang Romualdo. Masapul nga sarita ta. No may panggap ay tinegosyo ang agatang na. Awan pakibiyang akitinita. Desisyon ni Tony. Nakabakbak nangan ti Loka. Ang adapay may saadyak pulos na gustuhan. Ni Edna ti ina ni Ulysses. Aniya. Oh, kita kung nagtupay amas daaw ka, Romualdo. Ay, masapol akasaritak na imbag ni Catherine. Maipanggap iti daytoy ang panak. Aniya ti pangpanggapam. Kaya't ko amamuan, nupod no asandan nga agkikita pa'y.
Saan amabalin ang maadda-anda iti relasyon? Sakbay asumrek ka iti universidad, Catherine. Agsarita tapay anaimbag. Kaya't kung ibagang kanyak ti pudno. Apay, mami. Anya ka di dayta? Agkit-kita kayo pa'y kini Ulysses? Saan ka agolbud kanyak? Ha? Apay, akas na makapungpungtot ni mami. Oh, apay asaan ka makasungbat? Sumungbat ka! Yun na. Saan mo apagungtan ti anak ta? Iha? Sumerkan. Saan ka makibibiyang? Daytoy ti bagak kang ka, Catherine. Adaywam dayjay alalaki. Saan ko akayat ng isamiram ti makiin-inaram kabayatan ti panaggadal mo? Girl, I need you. I need your love. Madamdama pa iti first subject ko. Ngayon nasapa ngayon may dito pagadalan. Takailiw ka man na makita. Anya? Inal daw talang nga din nga kita dito pagadanan. Ay ayatan ka nga minunay. Isa kanangin na mailiwakin ka. Nang rona na magkita, pinasamit nga isang mo. Kasta gaya ma. O sige, sa anak lang nga din nga umis-isam. Kasla kanayon ka madlata nga umis-isam. Sika talaga. Nalaing ka amang buladas. Kunak manunalpasan na nagsaritaan taday taabanag. Nga agadal tapay. Lagi pang kumamat ti karim kanyak. Asaan nakapawilan nga grayoken ka. Amon, ada problema ka ni mami. Dinamag naman ng kanya kitay. No agkit kita ta. Uy gaya. Aday bagakan ka. Huh? Imay ni mamim iti pala iti rabi. Agam amuda gayam ka ni mama. Mas dawa ka di makita. Talagan saan naungat ni mamim. Diyak ngamin nawatan mo niya ti pagsinsinubangan da ka ni mama. Ulysses. Ay, pasensya ka na. No, naibaga ka naungat ni mamim. Mawatan ka. Saan ka matakagura? Talaga naungat ni mami. Di pa kakigtutak. Di imbagam. Ang nagsinong batdakan ni mamam. Diyak ka mo tiga po na. Diyak pa'y nakasarita anay pag ni mama. Apay nga tangag paiso. Kasla din sa lang nga nagkita da. Tayo jay mat syudad tinagnaadan mi. Nay, nasa paasibra kiti universidad ni Yule. Maging kaita, ada ka pa'y lag dito yung palay anak ka. Madbadi ka dito bagay. Mariribo ka anak tata. Nakaununag ti sinaay mo anak ko. Langam nga agpaiso ti mariribukan. Maipanggap ka de iti yaay di tsuna iti rabe eh. Amo yung awan panggap kong agipalas. Ipakariribokak. No kasano nga ilawlawag ko kini Ulysses, no kasano agam amo kami kini Chona. Panagkunak. Awan ti masapol nga ilimod mo kini Ulysses. Aglalot agar-aram ti anak mo kini Catherine, nga anak gayam darumwalo ken tsuna. Anya ti kayat yung asawan iti day tatatang. Ibagak kini Ulysses ti amin. Tapno oblagak nga agaram kini Catherine. Anak ka,
Saan, tatang? No nagsagaba ak idiga po kiniayat. Jaki palubos ang mapasamak dayta iti anak ko. Saanan ang maulit tinapalabas, tatang? Agad adal pa'y laang ti anak mo. Ang mga noon niya ti mabalin nga ibunga na. Tatang. Sumura ka kano iti opisinak. Di kagdanag. Adan tugon taway akasaritak ni Ulysses maipapan iti dayta abanag. Naamwa ko no apay ang nakabakbak ng dayjay nga edna. Nakiasawa gayam itibak nang. Ambisyosa talaga. 20 na taon tinapalabas. Saan mo kumanalagi pan deta? Apay kumaadyak lagi pan. Saan nakalukon, Romualdo? Di mo ibaga at di mo amo anatayin ti asawa na. Ha? Saan ko nga mo deta? Kat itatam mo man. Maragsakan kan? Mabalin asilpuan tinapalabas yo? Nakad-ado lang arodan ti problema. Dahil tapay lang ti pakariribukam. Yak kahit madadal ti panagdinata. Tama nga noan niya ti dakas nga ibunga na ita, kani Catherine. Patbat gakunay ti anak ta. Kat? Anya ti kayat mo asawan iti dayta, Romualdo? Saan ko apat-pat ganta anak ta? Chona, si kamat gayam ti nga inik. Anya ti may paikokan ka? Napalalo nga taaragsak mo. Tanagatang mo daytoy ang negosyo mo. Napaglan kang ambisyosa. No makisubang ti panggap mo, awan ti panawan ko iti dayta abanag. Hapay, saan ka kailangan nakalipat? Ambisyosa ka mata talaga. Nakiasawa ka itibak nang. Tapno mapadasam ti agbyag anabak nang. Uray bimaknangag, nakabadag pa lang dagiti sakak iti dagatsona. Inayat ko day di Diyos dado. Tanasingpat, kan nariknak nga ay ayatanak. Kat, saan nak nga ayatan ni Romualdo? Asi ka pa'y ilaang kay ayatan na. Pangaasim, tiyak kayat iskantalo. No saan mo akayat ti iskandalo? Ibagam iti anak mo nga adaywan na ni Catherine. Saan ko ama ipalubos ama adda-anda iti relasyon? Girl, I need you. I need your love. Napanunot ko, amasapul ama amom day kay abanag, Ulysses. Anak, amo ka mariribukan ti panunot mo no apay nga imay ni Chona dito balay anak isubang. Huwag ngagpaiso, mama. Agam mo kay gayam. Wan iho. Uray ni Romualdo at dati ni Catherine. Agam amo kami. Gapot agayan ayat kami sakbay anagam amo kami iti day ti papang mo. Niya. Ngam. Inagaw ni Chona kanyak. Kan iso ti kayat ti ina day di Romualdo ang makagasat na. No apay akayat ko amam day toy. Tapno saan munto ang mapatasan ti agsagaba. Anya ti kaya siya asawan. Pawilan na kanimat nga agrayo kanit Catherine. Uy, Ulysses. Itaman pa yan nakululimod ka. Apay, ada ka di problema, may ti panagadal mo? May paparintimpod no ni mama.
May panggap ka na gitidadakkel ta ti pampanunutan. Ha? Anya dayta? Ala, agnervyos sak maten. Sigud gaya mga agayan ayat damamakan dadim. Ngam inagaw kano ni mamim. Ken day ta ti pagayatan day di lolam. Anya? Isumat kaya makagurgura na ka. Ken, saan na kaya ta makisinagadakken ka? So nga mo, gapoy tinapalabas na itidadakkel ta ti makalapwel. Iti ayan ayat ta. Awan basol tayo, Lisis. Sana rumbang ngiramraman data. Kayat ka di asawan na ita. Nga aklo na mo ti panagayat ko ken ka. Ha? Iyo, Lisis. Di may bagak. Awan tagbalbaliw. Agayim talatta. Kapag sinabi ko, paniwalaan mo. Paniwalaan mo. Nagtataka. Di Lisis tinakaamwa kiti dayto Mami. Daddy. Daddy, sigud kayo gayam nga agayan ayat iti mama ni Ulysses. Ngam, inagaw na kayo kanon ni Mami. Anya ti kunam, Catherine? Ti awanan bain a babae. Pinagbalin na kidnin adakas. Agalwad day jay a babae kanyak. Jonak, barbang ka. San mo kuman ariribukan din na? Agul uli magkanje tao. Anyang agul ulimag. Anya ti kaya tasawan day jay nga inaramid na Romualdo. Isupay ti sakit mo? Daddy, Mami, saan kayo kumangagsubang? San kong isakit? Diyak la kahit na mariribog tibiyag tayo. Hoy, si ka, Catherine. Mabit laang. Nagulbud kagayam. Agkit-kita kayo pa'y laang kiniyulisis niya. Ha? Ibagakin ka, Catherine. Di mo gamdan ti makirelasyon kiniyulisis. Tas sigurado ariribok ti mapasamak. Saan mo kumaasawan di kasta iti anak mo? Daddy, saan niyo kumanasumbatan ni Mami? Ang mga no ad-adasan kayo nga kinawatan. Nay, rabi unayan. Ada ka pala dito salas, apaw. Anya pala ang tiyan aramida. Naibagakon ka ni Catherine tinagbalina na palabas na itidadakkel mi, lolo. Anya? Pampanunutar, no asino ti adda kanunungan ni Catherine. Ket, makaapekto na ito ti panagayat ko ken ko na. Ulysses, saan kumaaday ta? Ti iprioridad mo. Agadal ka Ay tag unan ni Catherine, lolo. Iso ti nakapagbalbaliw kanyak. Maragsa ka na kiti panagbalbaliw mo. No idilig ko, idi kasangsangpat mo dito'y probinsya. Sa anak-anak ni Barkada, lolo. Nilayang Catherine tinagbali na gayam ko. Ni mama, saan na akayat ti panagayat ko kan ni Catherine? Gapo, takayat na nga iprioridad mo ti panagadal mo. Sige, lolo. Inak maturo ka. Amang ano, gilaladutak no na sumrek iti pagadalan na mapuyatan na. Nasapak ngamin anak katurog. Sa bali tinagawatan niyo, lisis iti imbagak kan kwa na. Baliwag to kasarita, tatang. Ti pakadanagak, no makaapekto dahil to iti panagadal na, kat subyan na ti kinabarumbado na. Banag adyak kayat ang mapasamak, tatang. Agpada ta, anak ko, kat ti araminan ta, saan ta aliwayan kuma abagbagaan. Agyaman ak unay, tatang. Kasapulak ti tulong niyo.
Saan ko apawilan iti panagayat na kini Catherine? Ngam ni Chona ti problema. Hangam. Jaki palubos nga iroruman na ti anak ko. Edna, No enroruman da kiti. Jaki palubos ang mapadasam dayta ni Ulysses. Kat saan nalakit dimat nga itulok, tatang? Saan ko maarumbang nga imbagak kadagiti dadakkel ko tinaamuakin ka. Maipapan kadagiti dadakkel ta. Ni daddy ko malatnan ti kinasaritak. Naamon lang arudong ni mami nga kita tapay laang. Kat, liklikan nakto ka din. Diyak kabalan nga ramidin day tayo, Ulysses. Ngamin, napatag ka matan kanyak. Agyaman na. Saan atubang ti ayan ayat ta iti panagadal ta? Kan, ilaban ta ti ayan ayat ta.